E programa di World Coach aki ta enserá awor aki dos tópiko. Uno ta e life skills nan, ku mi kolega Etienne Siliel ta elaborá riba e parti ei, i mi persona ta tuma e parti di soccer skills, kual ta e parti di abilidatnan di futbòl na mi enkargo. I nos ta trata durante di e siman aki ku nos por trese e kombinashon di tantu life skills komo e parti di entrenamentunan di futbòl pa asina yuda e entrenadornan kon nan por detektá i yega na traha un plan pa solushoná e problema ku tin bou di e organisashon aki na Boneiru. Kon largu e kurso aki ta dura? E kurso tin durashon di 5 dia, kaminda ku nos ta inisiá primeramente ku e parti di teoria i life skills 3 ora i despues 3 ora tambe e parti práktiko den stadion aki na Playa. Kaminda nos ta elaborá riba dos tema. E tambe riba e parti di futbòl, kaminda nos ta konsentrá riba e funshon di ekipo ataká, kon pa desaroyá esei bou di e hóbennan. I otro punto ta e parti di defendé, e funshon di ekipo defendé, kon pa nos desaroyá e parti ei. Pero durante di entrenamentu nos ta purba di trese un korelashon ku e life skills nan tambe. Di forma ku e entrenadó i tambe e hóbennan mes por detektá e problema ku nan tin riba tereno i pafó di tereno i kon nan mes por yega na bini inisiativanan pa solushoná e parti ei. Na final di e kurso aki nan ta pasa un eksamen teoria i tambe práktiko? Na final no tin un eksamen, lokual ku sí ta tuma lugá ta ku durante e kurso, durante e parti di life skills, e kursistanan mes tin ku traha riba e parti di analisá kua ta e problemanan, nan mes ta bini ku un parti di formulá e problema i for di problema bini ku un plan di akshon kon nan mes ta bai ataká e problema den di nan organisashon. E parti práktiko ku nos tin riba tereno, e parti ei nos ta duna demostrashon promé i despues e kursistanan mes ta haña oportunidat pa nan mes praktiká riba tereno i nos ta opservá i wak kon nos por yuda nan pa asina ora ku nos finalisá ku e kurso i nos regresá Hulanda, ku nan mes por duna kontinuashon na e parti preparashon ku nan a risibí.